atu nai hnak mu kha bantuk khan pakhat pakhat thazaang kan i pek te kan ṭhang chin lengmang kha ca khan pakhat pakhat tette khan ko hna usih timi kha thlacam kha kan i bawm hna lai kan nih lei zong kha rak kan bawm ve law timi kha mak kha van chim kha ka van duh ta atu cu kei hi zei kan ti lai vei ah online i van thlah dingmi kha makha kan unau hna ca zong kha hong si mah cucun kan khua le kan ram ram chung ram leng um vialte hna kan ca zong ah khan makha Bawipa nih khan a kan duh piakmi si caah khan kei hi a bik in kha bantuk lei ah khan kha vei ah caan kha ka van lak deuhmi si caah khan te kha bantuk ah khan Bawipa nih a van ka pekmi cu zeidah a van ka pek ti si ahcun Isaiah a ngan pariat kha a van ka pek i makha kha online thlah ding zong ah khan kan van lut chih cang hna lai te. Mah kha khan Bawipa nih a kan pekmi kannih hika hmun te a zummi a rak lutmi hna zong zeidah Bawipa nih a kan duhpiak ve timi kha kan van hngalh khawhnak ding zong khan an van i tel lai i mah kha kha kan van kal hna lai i bia Bawipa nih a van ka pekmi Isaiah a ngan pariat a hme 11 in 17 chung kha a hung si lai. A hung si lai i cucu a si khawh chungin a tawi khawh chung kan van i zuam ko hna lai i Bawipa nih a kan zaangfah lai i mah cucun makhat chung kha ka van rel colh lai. Aw ka van rel hlan tiah khan van chim ta ka van duhmi ka lung a ṭha lo tukmi te um. Bia khi zei kan ti lai bia an van ka cahmi te kha um i makha ca khan biacahmi te kha ka van let ta hna lai. Hika online i a rak ngai tawntu hna zong khi zei kan ti lai Bawipa zaangfahnak nan hmu i asinain hika a si khawh ahcun zei kan ti lai zum luh te kha nan van duh mah cun phone chawnh te zong kha nan van ka duh i mah kha kan kuat tawn hna kan leh tawn ko hna na te khan mah kha nan rak hmu thiam lo i bia luh kan duh ve chawnh kan duh e timi te kha um te kha ka lung a ṭha lo mah kha te kha zei kan ti lai ka lung a ṭha hrim lo kan chawn thiam hna lo kan kawl thiam hna lo mah kha nan ka chimh lengmang tikah ka lung a ṭha lo i atu zong kha van tenh ta ka van duh a hram thawk te ah hin mu van tenh ta ka duhmi cu kha bantuk i chawnh te nan ka duh taktak ko a si ahcun kha bantuk nan duh taktak lo si kha bantuk khan zei kan ti lai nan van ka chimh te khan ka lung a ṭha ve lo kha tikah khan chawnh kha nan ka duh ko a si ahcun nan phone lambat te zong kha van ṭial u asilole khi zei kan ti lai comment te ah khan van ṭial u asilole na Facebook nan Facebook min te zong kha rak ṭial law kha bantuk te khan khan vei ah kan nih lei na khan te settuainak te kha kan rak neih la tim te kha van chim ta ka van duh cucu vei ah ka lung a ṭha hrim lo timi kha chawnh kan duh tuk ve ko hna timi te kha online zong khan nan rak theih dingmi te kha van chim ta ka van duh. Cun kan kal colh hna lai. Bawipa zaangfahnak kan hmuhmi Isaiah ngan pariat a hme 11 17 chung kha ka van chim colh lai. Mi nih an zulhmi lam kha zulh lo awkah Bawipa nih a liannganmi a ṭhawnnak in ralrinnak a ka pek tiah Isaiah nih a ti. A ti tikah cun a ka thawh i ti hi mi hna an khuakhannak ah hin i tel hlah tiah a ti. Cun an ṭihmi zong hi ṭih hna hlah. Ralkapbu Bawipa keimah hi a thiangmi ka si kha philh hlah. Na ṭih hrimhrim awk cu keimah hi ka si. Ṭih a nungmi ka thiannak ruangah hin mi nih an i chuih i an rilhnak lung bantuk ka si tiah a ti. Judah ram chung i a ummi hna le Israel ram chung i a ummi hna le Jerusalem khua Jerusalem i a ummi hna a foihtu ding rap bantuk ka si. Mi tampi an i chuih lai i an ril lai, an tlu lai i an kuai cikcek lai, an i foih lai a ti timi kha a hme 11 in bia 15 ah a van ti i cucu Isaiah kha ralrinnak pek. An khuakhannak chung tel lo ding kha ralrinnak pek i cu zawn te ah cun kannih zong kha Bawipa fale hna kha kannih zong ralrinnak a kan pek timi kha makha kha van chim tak van duh 16 17 kha ka van peh ta rih lai. Isaiah a ngan pariat chung i a hme 16 le 17 ah timi cu Bawipa nih a ka pekmi bia kha ka zultu hna nih ṭha tein an zohkhenh awk le an i ken awk a si tiah ti. Ka zultu hna nih a ti ṭha tein an zohkhenh awk le an i ken awk a si tiah khan ti. Cun a tang ah van peh rihmi cu ka van nolh ko lai. A hme hlei sarihnak a timi cu Bawipa nih a mi cu a thuhtak cang hna a ti. Sihmanhsehlaw ti sihmanhsehlaw kei nih cun ka zumh i kaa bochan tiah ti bak kha. Isaiah nih cun kei nih cun ka zumh i kai bochan tiah ti bak. Cucaah cun Bawipa nih a ka pekmi hi a ka pekmi hi zei ruang ah dah a ka pek timi kha khakha Bawipa nih khan ziah Isaiah pei ralrinnak a pek ko cu tiah kan ruah lai. A si lo. Kei le ka innchungkhar zong Bawipa nih ralrinnak a kan pek i nihin ah hika hmun ah te hi bantuk te i Bawipa nih a kan pumh khawmhmi hna zong hi Bawipa nih ralrinnak an pek ve. Cucaah cun Bawipa nawl ngaimi hna, Bawipa fale cu ai thenh cuahmah mi cu hika zawn ah hin zeidah ti ti si ahcun vei ah hi miṭhalo hna khuakhannak chung hin i tel bak hlah u law tiah kan ti bak ve. Cucaah cun ralrinnak kha an pek caah khan hihi kannih cu ralrin zia zong kan thiam dingmi kha Bawipa nih vai kan cawnpiak. Cucaah cun hika hin vei ah cah ka van i duh hna cu hika zawn te hi tam deuh in kan van kal te lai i kan i ralring ve hna lai timi kha van chim ka van duh ta i te. Cun zeidah si ti si ahcun hi lio caan ah hin zeidah um ti si ahcun Israel mi hna hi kan hmuh khawhmi Bawipa nih a ka cawnpiakmi cu zeidah si ti si ahcun Israel mi hna hi Bawipa bia nan nung ti lo. Bawipa bia kha an zohkhenh duh ti lo. An zohkhenh ti lo. Zei kan ti lai? Bawipa bia an nung ti lo tinak. Bawipa bia an nung lo. Bawipa bia kha ṭha tein an zohkhenh awk si ti. Bawipa nih a ka pekmi bia kha ti Pathian bia kha ka zultu hna nih khan ṭha tein an zohkhenh awk si ti. An i ken awk bak si e tiah ti. Asinain hi lio caan ah hin bia Bawipa bia kha ṭha tein an zohkhenh duh lo. An hlawt. Bawipa bia an hlawt. An i ken duh lo. An sual. Bawipa bia an nung lo. Bawipa bia an kal lo. Bawipa bia an hlawt. Timi kha kan hmuhmi si. Cucu Bawipa na ka cawnpiakmi. Cucaah cun Bawipa bia kha an hlawt caah Isaiah nih timi cu Bawipa nih a mi cu a thuhtak cang hna ee tiah a ti. Aw mak kha caah khan hi lio caan ah hin zeidah a um ti si ahcun cawnpiaktu cawnpiaktu hna nih profet hna nih tlangbawi hna nih si hna seh mah kha khan zeidah um ti si cun Bawipa bia kha an hlawt cang. Bawipa bia kha an zohkhenh duh ti lo. Bawipa bia kha an i kalpi ti lo. Israel mi hna le kha Pathian karlak ah Bawipa bia kha an zohkhenh duh ti lo. Ṭha ti zohkhenh dingmi kha kha an sual cuahmah lio zongah khan zeidah si ti si cun kha Bawipa bia kha zohkhenh zia an thiam ti lo. An thiam ti lo caah zeidah um ti si ahcun cawnpiaktu profet hna le phungbia a tlaimi hna tlangbawi hna nih khan zeidah si ti si ahcun Pathian bia kha an chim sawsawh cang. Pathian bia le Israel mi hna Pathian kar an sualnak kha an chim duh ti hna lo timi kha Bawipa nih a ka cawnpiak. An cawnpiak duh ti hna lo. Bawipa bia kha an zohkhenh duh ti lo. An i ken ti lo. An sual cuahmah zongah khan Pathian bia kha phung bia kha an chim sawh tiah Bawipa nih a ka cawnpiak. An chim sawh i phaisa ca lawng ah khan an chimh hna timi kha Bawipa nih a ka cawnpiakmi si. Cucaah cun Israel mi hna kha Pathian bia an nung ti lo. Cawnpiaktu profet hna zong tlangbawi hna zong kha an pial cang. An pial cang caah an zohkhenh ti lo caah khan zeidah si ti si cun mipi sinah khan mipi sinah khan an chim an phuan tikah khan an sual an palhnak Pathian bia kha Pathian bia kha an sual an palhnak Pathian bia kha an chim duh ti hna lo. Kha caah khan cucu zeidah a rak chuak ti si ahcun tampi harnak an tong timi kha harnak tam tuk an tong. A tuanbia ṭha te zoh cun chim cawk si lo caah harnak tampi khan tong i thih le lohnak rawhnak vansan aunak lawng te kha an tong timi kha Bawipa na ka cawnpiak mi cu a si. Cucaah cun zeidah si ti si ahcun kha Israel mi hna kha Siangpahrang hna bawi hna te bawipa nawl ngai ti lo, tlangbawi hna bawipa nawl ngai ti lo. Profet hna cawnpiaktu hna kha bawipa nawl ngai ti lo. Bawipa bia an zohkhenh duh ti lo an hlawt tikah cun harnak phunphun kha an ton cang caah khan zeidah um ṭhan ti si ahcun bawipa bia an zohkhenh duh ti lo kha an hlawt cang. Cucaah cu kannih Lai miphun Chin phun hna zong nih khan zeidah Bawipa nih vai ka cawnpiak colh ti si ahcun vei ah Bawipa bia hi kan zohkhenh kho ve ti lo, kan zohkhenh duh ve ti lo. Vei ah cawnpiaktu zong nih evangelist zong nih zohkhenh thiam a um ti lo, kan zohkhenh thiam ti lonak kha Bawipa nih a ka cawnpiak. Ramchung ramleng vialte hna Lai miphun Chin phun vialte hna, ramchung ramleng vialte hna nih hin Pathian bia kha an zohkhenh duh ve ti lo timi kha Bawipa nih a ka cawnpiak. Hi Isaiah hmang hin a ka cawnpiakmi cu an zohkhenh duh ve lo, an zohkhenh thiam ve lo ee timi kha evangelist hna zong nih khan an zohkhenh thiam lo ee timi kha Bawipa nih a ka cawnpiak. An i ken duh ti lo ee timi kha a ka cawnpiak. Kha caah khan zeidah a rak chuak ti si ahcun nihin ah Lai miphun Chin phun hna zong kha Israel mi hna tuanbia Bawipa nih a ka cawnpiakmi cu siangpahrang le bawi hna nih nawl ngai ti lo, Bawipa bia an kal ti lo, tlangbawi Bawipa bia an kal ti lo, i chim i cawnpiak an ti lo. Cu bantukin nihin ah Lai miphun, Chin miphun hna kha an um ve ko ee tiah a ti. Kha zoh hmanh u, Pathian bia an kal ti lo, Pathian bia an nung ti lo ee tiah a ti cu. Cucaah cun an zohkhenh ti lo, an hlawt, an i ken duh ti lo. An i ken lo, an zohkhenh duh lo timi cu an zohkhenh lo, ṭha tein an zohkhenh lo timi biafang cu Bawipa bia an nung ti lo. Bawipa bia an nung lo, Bawipa bia an kal lo tinak. Kha ca khan Bawipa bia an hlawt tinak. Kha ca khan nihin ah zoh hmanh u law Israel mi hna bantuk te khan Israel mi zong kha an sual cuahmah lio ah khan an sual cuahmah Bawipa bia an kal ti lo. Bawipa bia an nun lo tikah khan mah kha khan cawnpiaktu hna nih khan he chat tiah phaisa ca lawng khan an cawnpiak hna. An cawnpiak hna bantuk te khan nihin ah hin kan khua le kan ram kha lainawnnak siseh a phunphun ṭhatlonak vialte an tuah cuahmah lio ah khan cucu nihin ah hin evangelist hna nih an cawnpiak hna tik zongah khan zeidah a ra ti si ahcun evangelist lila zong nih khan Pathian bia kha an zohkhenh thiam ti lo. Israel mi hna zong nih khan Israel mi hna an sual cuahmah lio ah khan Pathian bia kha kha lio caan ah zeidah ka hman lai timi kha an hmang thiam lo. Zei ruang ti si cun Bawipa bia an hlawt. Bawipa bia kha ṭha te an zohkhenh duh lo. An zohkhenh lo caah an cawnpiak kho ti hna lo. An sual cuahmah lio ah khan Pathian bia in an sual cuahmah mi cawnpiak kha an cawnpiak ti hna lo i mah kha a caan an hngalthiam ti lo. Caan kha an hmang duh ti lo. Vei ah Israel mi hna khan cawnpiak duh ti hna lo. Cu bantuk cun nihin zongah khan zeitluk in dah Pathian bian kan kal ve ti lo i Pathian bian kan nung ti lo i Thiang Thlarau lamhruainak kan nung ve ti lo. Cu lio ah Khrihfabu pastor hruaitu hna an tlau cuahmah lio ah hin an sual cuahmah lio ah hin lai an nawn cuahmah lio ah hin chawvan mi an thah cuahmah lio ah hin lai an nawn cuahmah lio ah hin evangelist hna zong nih khan Pathian bia khan hlawt ve. Pathian bia kha zohkhenh rian thiam ve lo. An thiam lo caah khan zeidah um ti si cun Pathian bia le Lai miphun, Chin miphun hna an sualnak kha an chim duh ve hna lo. An chim kho ve ti lo. A caan an zoh thiam ti lo. Israel mi hna an sual lio ah khan zei Bible dah Bawipa nih a chimter hna? A chimter hna. An sual an palh bakmi kha a chimter hna. Khakha Bawipa nawl ngaimi hna. Cucaah Lai miphun, Chin miphun hna zong zeitluk in dah fa pastor hna nih kan reverend doctor hna nih kan mifim thiam hna nih mi thah cuahmah lio ah hin zong hmanh u Lai lei kan u kan nau te sifak ngakṭah te an thah cuahmah hna, an ken beiter cuahmah hna. Cu lio ah cun dawh, cu lio ah cun dawh Pathian bia hi evangelist hna zong nih an zohkhenh duh lo. Cucaah cun dah an sual palhnak kha Pathian bia khan cawnpiak um ti lo, cawnpiak um ti lo. Cawnpiak um ti lo, an thah cuahmah hna, cawnpiak um ti lo. An lut cuahmah, cawnpiak um ti lo. Ha, cucu Bawipa nih a ka cawnpiak mi mu. An lut cuahmah, Bawipa ṭhan ka ti, an lut cuahmah. Pastor hna nih lai in nawn cuahmah mi, mi in thah cuahmah mi, lai lei khuate lei ummi zei thei lo tete an thah cuahmah mi hna pastor hna thah mi cu khi Bawipa na ka cawnpiak tlangtar in ka chim te lai ka chim te lai. Pastor le Reverend Doctor hna nih min thah cuahmah mi khi tlangtar bak ka chim te lai. Bawipa na kan onh tikah cucu Bawipa na ka cawnpiak mi si cang. Cucaah min thah cuahmah lio khan Bawipa ṭha tuk an ti le ram chung ram leng khan evangelist khan lut i mah kha kha Pathian bia an sual cuahmah mi vialte kha chimh le cawnpiak um ti lo ee tiah Bawipa nih a cawnpiak ve. Kha cucaah cu Israel mi hna bantukin phaisa ca lawng ah an chim cang ee timi kha mah kha Bawipa nih a cawnpiak mi si cu. Kha ca khan an zohkhenh thiam ti lo ee. Zoh hmanh u, Lai miphun, Chin miphun hna, ramchung ramleng vialte hna, evangelist hna nih an zoh. Bawipa Pathian bia hi an zohkhenh thiam ti lo ee timi kha Bawipa nih a cawnpiak. Isaiah nih a ti bantuk mu Isaiah nih Pathian nih a pekmi bia hi ka zultu hna nih hin ṭha tein fel tein an zohkhenh awk le ti zeidah si an i ken zungzal awk a si ee tiah a ti bantuk in nihin ah hin cucu nihin ah Lai miphun Chin miphun hna nih khan kannih zong a kan ti ve cu a kan ti ve cu kannih zong a kan ti ve. Israel mi hna zoh hmanh u, Judah ram i ummi hna, Israel ram i ummi hna, Jerusalem a ummi hna kha a ti hna bantuk nihin ah Lai miphun Chin miphun hna zong a kan ti ve, a kan ti ve. Zoh hmanh u, kan i ken awk si cu kha kan i ken awk si ve ko lo maw? Kan Bawipa kan Pathian bia cu kan khi ṭha tein kan zohkhenh awk si ve ko lo maw? Kan i ken awk si ko lo maw? Kan ṭhut kan dir kan um kan kalnak hmun kip ah kan i ken bak hau, kan zohkhenh ve bak hau. Bawipa bian kan nun hau, Bawipa bian kan kal hau. Kha tuah hmanh u mu. Cucu kan kal ve hau cu. Cucaah cun dahawm atu cu khat ah khan kan zohkhenh ti lo cu. Nihin ah kan evangelist ṭha ṭha zong nih ne vancung pennak thawngṭha chimtu hna kan ti lengmang mi khi a sullam cu Bawipa nih annih kha hawinak in a rak hmuhter deuhmi hna, Bawipa Jesuh nih vancung pennak thawngṭha a kan thlahpiakmi annih khan si ca dawh hi vancung pennak thawngṭha tiah kan chimnak cu. Cubang te hna cu an rak pemh khawhnak dingah evangelist cu an tam tuk te, an tam tuk. Asinain a hlei in chimmi um cu. Cucu an theih khawh lo si cun an min zong kan chim te lai. Ṭihnung tuk, ṭihnung tuk. Kha ca khan Bawipa cu a ṭha tuk i te, a ṭha tuk i kha bantuk ah khan kan zoh thiam ti lo cu, kan zohkhenh ti lo ruang khan dawhaw chimh le cawnpiak zong kho um ti lo cu. Tuah hmanh u, nihin ah zeitluk dah Khrihfabu kan sual si lo maw? Isaiah nih a chim lio hin Israel mi hna, Judah mi hna kha Jerusalem a ummi hna kha an sual tuk i lio caan dawh si cu. An sual tuk tikah khan Bawipa bia in an chim an cawnpiak ti lo. Cu tikah cun Bawipa nih a pek, a bia a pek tikah a chim thluahmah, a chim thluahmah. Cucaah cun pei Isaiah nih cun kha zoh hmanh, Bawipa an hlawt lio cuahmah, harnak an ton cuahmah lio ah khan kei nih cun ka zumh ti. Ha, kei nih cun ka zumh ee tiah ti cu le Bawipa kai bochan ee tiah ti cu. Cucaah cun kannih zong kha zoh hmanh u, hi tluk i ṭhatlonak liopi ah hin kan zumh ve awk si ko cu, si lo maw? Kan zumh ve awk, Bawipa cu kan i bochan ve awk si cu. Zoh, anmah khuakhannak khan i tel lo ding kha ralrinnak Bawipa nih kan pek cu ven. Bawipa fale hna, zoh hmanh u, ai thenh cuahmah mi hna, thenh a duh cuahmah mi hna, Bawipa nawl ngaih khi zei kan ti lai, a duh cuahmah mi hna, tuah hmanh u. Bawipa bia cu ṭha tein ken a duhmi hna, zohkhenh a duhmi hna tuah hmanh u. Bawipa na ralrinnak pei pek kan duh ve cu. Zumhnak kan neih khawhnak ding cu Bawipa bia te hi i ken hau. Zohkhenh kan hau. Bawipa bia le Lai miphun Chin miphun hna kan nun ning kha van zoh law Isaiah kha hi mi hna khuakhannak hin i tel hlah. An ṭihmi zong ṭih hlah ti bak cu. An ṭihmi zong ṭih hlah. Nang cu keimah lawnglawng hi ṭih ding cu keimah lawnglawng ka si ee tiah ti cu Bawipa nih kha. Cucaah cun kannih zong ṭih ding cu Bawipa lawnglawng pei cu. Kha cucaah cun dahaw an ṭihmi ṭih hlah, an khuakhannak chungah tel hlah ti cu. Tuah hmanh u law kannih zong a kan ti ve lo maw? Zoh hmanh u, kannih zong kan a kan ti ve lo maw? Zoh hmanh Isaiah na chim lio kha Israel mi hna an sual cuahmah. An sual cuahmah. Atu te Lai miphun Chin phun hai te ramchung ramleng vialte te Khrihfabu zoh tuah u, khual ram zoh tuah u. A sual cuahmah lo maw? Pathian bia hi ṭha te a zohkhenh thiam mi nih cun zoh hmanh u kan hmuh cuahmah la Laimi le Pathian mi karlak ah Pathian kan nunnak karlak hin zoh hmanh u zeitluk in dah kan sual cuahmah zeitluk in dah kan palh cuahmah cu lio ah cun zoh hmanh u law kannih nih cun kan zumh awk kannih nih cun kan zumh awk kan i bochan awk an khuakhannak chungah tel lo ding kha Bawipa nih ralrinnak an pek cucaah i ralring hna usih ralring hna usih. Te hikan Bawipa nih a kan zaangfahmi tete hna i ralring hna usih. Online Bawipa bia a rak ngai tawntu hna zong Bawipa ka duh ka daw timi hna zong zei kan ti lai Bawipa nawl ngaih ai thim vialte hna zong kan i ralrin awk si kan i ralrin awk si. Hi miṭhalo hna khuakhannak chung i tel hlah u tiah Bawipa nih ralrinnak a kan pek cu. Hi tluk i Bawipa nih ralrinnak a kan pek ko nain tuak hmanh Isaiah kha hi mi hna khuakhannak hi i tel hlah ti cu. Cucaah cu hi tluk i a sual cuahmah mi Khrihfabu chung i kan i tel peng ko a si ahcun zeidah um lai timi kha kan theih hrimhrim awk si. Bawipa fale hna Bawipa nawl ngaih kai thim ko lai a timi hna nih cun i tel awk ṭha lo timi hi nolh lo awk ṭha lo. Nolh lo awk ṭha lo. Cucu online vialte zong rak ngai hmanh u. I tel awk a ṭha lo cu a si ahcun vei ah atu nai ah tette zong kan khan thluahmah hna Bawipa ṭha tuk i tette a kan khan piak thluahmah. Cucu si zeitluk in dah sualnak chung zoh hmanh u sualnak chung in i tel lo ding kha zeitluk in dah Bawipa nih a kan cawnpiak mi maw kha tette kan khan thluahmah hna a mak tuk mak tuk. Hi bantuk i vei ah tette a khanmi te tette khan piak hi khuazei ah dah an hmuh ti hnga? Lai miphun Chin miphun hna chung a um ti lai maw? A um ti lai maw? Um ti hlah. A um ti lo cu. Cucaah cun zeitluk in dah Bawipa nih a kan zaangfah timi kha a fiang tuk in a lang cu. Fiang tuk a lang. Kha ca khan zei kan ti lai? Online a rak ngaitu hna zong zei kan ti lai? A biapi tukmi cu a biapi tukmi cu zeidah van chim ta ka duh ti si ahcun online in nan ngeihmi khi thazaang pahra nan lak si ahcun hi a chungah hmunkhat te i Bawipa fale hna Bawipa nawl ngaih ai thimmi hna ai thenh cuahmahmi hna te hi bantuk tein pakhat le pakhat hmunkhat te i Bawipa sinah thla kan cam kan ṭhut kan dir tik hin a power a pin tuk cu a pin tuk cu pahra nan rak ngeih ah khan online pahra nan rak ngeihmi kha hika hin cun zeidah si ti si cun sawmkua te zakhat oh kha bantuk khan ai dang. Cu tluk tiang ai dangmi te kha online zong kha ka van i theihter ve hna. A ruang cu Bawipa umnak nan ti ko kha nan rel cio nan theih dihmi Thiang Thlarau umnak a luatnak um ee timi kha Bawipa zaangfahnak a um ee timi kha nan theih tukmi te Lai miphun Chin miphun hna nan theih tukmi te si ko. Cucaah cun cucu biafang cu nan i char ve lai caah Khrihfabu zong ah a si kho ko nan ti lai. Khrihfabu cu theihter colh kan duh hna. Thiang Thlarau um lo timi zong hi theihter kan duh fawn hna. Zeidah um ti si ahcun kan ralpa Satan nih a control caah cu chung nan um paoh cu an hamh thluahmah ko hna lai. Hling lakah um paoh cu hling nih thah hna lai. Kha caah khan kan theih dingmi cu kan ral dingmi cu Bawipa kan Pathian hrimhrim nih ralrinnak zong a kan pekmi si ca hin hihi a Bawipa nih a duh paoh in bia chim an ti lai. Si a duh paoh in ka chim lo ka duh paoh ka chim lo. Bawipa kan Pathian hrimhrim nih miṭhalo hna khuakhannak chung hin i tel hlah u tiah a ti. Mithahnak lainawnnak an khuakhannak a tel lo ding kha Bawipa kan Pathian nih ralrinnak kan pekmi si ko. Cu Bawipa nih a kan pekmi te kan hngalh, a kan chimh, a kan cawnpiak, kan hngalhmi te kan chim, tette kan khanmi si. Cucaah cun Bawipa ka duh ka daw timi hna zong Khrihfabu chungah um ko rih hna zong theihter kan duhmi hna cu zohhmanh Bawipa kan Pathian ralrinnak kan pekmi hi na theih lomi hi zei ruang dah si? Hling lak an um ve ca cu, hling chung an um ca cu, hling umnak hmunpi ah nan um si ahcun zohhmanh kangh te lawng tang timi hi theihter kan duh hna. Bawipa fal hna kangh ti lawng ai duh. Hi an kangh hlan i na chuah lo si cun cucu kangh ve nak si ko. Rawhnak bak si. Hling lak a tlami cu hling nih a ṭemṭawn dih ee tiah cu a ṭemṭawn caah a thi ti si cu. A duh le kangh lai, a duh le ṭemṭawn lai i ai phuak kho ti la lo. Pakhat hnu pakhat in a ngerh lai. Vei ah Lai lei nih kan pemh lai. Lai lei ning Lai lei tupi lo a tla deuhmi pawl khi mah nih khin kan pemh deuh la cu. A ruang cu pakhat te zun nih a van ngerh cun a ngerh deuh deuh le a dang van a chap a cor deuh a ngerh deuh a ngerh deuh chah khawh si ti la lo. Chah khawh si ti la lo. Cucaah cun Lai lei a ummi kan si cun kan pemh ko hna lai te. Cucaah cun dawh hling chungah kan um si cun hling hmun ah kan um si cun ai ngerh hna lai i nan rak theihmi Bawipa nan chawnhmi hna zong kha a ṭum a ṭum a ṭum lai. Satan pa nih zeititin rak thil tuah lai? A ṭum a ṭum lai. Minung he hawikom duh deuhnak lei ah khan thil an tuahpiak hna lai i a ṭum a ṭum a ṭum lai i nan zor thluahmah lai. Nan zor thluahmah lai. Zumhnak a donghnak nan nei lai nan kang ko lai. Nan kang ko lai. Cucu fiang tukmi kha caah khan atu zong zumhnak ah khin zei kan ti lai a ṭhawng tiah khan ka chim duhnak si lo. Zumhnak hin khin zei kan ti lai ṭhang chin lengmang ding, a fek chin lengmang ding mi, a ṭhawng chin lengmang ding mi kan si hna. Cucaah cun zumhnak kan nei lo e timi zong ah khan hi zawn te ah hin chim ka duhmi cu zeidah si ti si cun zumhnak neihnak ding zong ah hin Bawipa mithmai te kan kawl mah cun nuamhnak te khi kan kaltak hau. Minung pakhat pakhat hawikomhnak te zong khi kan ṭhen deuh hau. Vawlei hi hawikomhnak khi kan kaltak hau cu. Cuti si lo cu zumhnak cu khuazei hme kan lak ni hnga si lo maw? Pakhat sinah zohhmanh mithmai hi zeitindah kan chim kha nan van theihthiam ko lai ca khan ti. Kei nih cu ka thiam tawk te lawng ka van chim lai. Zumhnak kan neih lonak kha Johan thawngṭha a kan cawnpiak bantuk khan zoh minung he hawikomh kan duh tuk si ahcun Ha, minung he pakhat pakhat ah kan khi a phunphun tuahṭinak hei ti bantuk, i chawnhnak hei ti bantuk, umṭi duhnak hei ti bantuk, kha bantuk hi a tam tuk si ahcun mithmai ṭha ti zeidah ra lai? Pakhat nih a kan auh hnga, ha ka dua hong ka leng tuah hei ti lai. Kha hong ka leng tuah ti lai, va leng tuah si. Ah cu cu ka herh tuk e, kha kha ka herh tuk e kan ti selaw kal tuah si, vei tuah lengmang selaw kha kha zumhnak kan nei ti la lo. Pakhat le pakhat sin mithmai kha kan kawl. Mah kha ca khan zumhnak zong kan nei kho la lo. Kha ca khan kan duhmi thil tete hna kaltak hau. Atu cu zumhnak lei a ṭhangmi kan si khawhnak dingah te Bawipa zaangfah ah kan hmuh chin lengmang khawhnak dingah Thiang Thlarau fimnak Bawipa nih kan zaangfah chin lengmang nak dingah a ṭhang chin lengmangmi a fek chin lengmangmi kan si khawhnak ding hin kan duhmi tete kha kaltak hau. Kan kaltak lo ahcun a zeiti hmanh in zumhnak ka nei ti ka zong nih chim nga lo kaltak hau. Kei zong tette ka van khan ta hmanh la maw pakhat tein Bawipa na ka zaangfah i ka khaini vialte ka van kaltak tik i ka bia hmurka a chuakmi cu Bawipa nawl ngaih ka duh ee timi te hi si. Bawipa nawl ngaih ka duh timi te hi thlacam ah ka cah zungzal mi si. Thlacam ka cah, kan ṭhut kan dir kan um kan kalnak hmun kip in Bawipa nawl ngaih te hi ka duh ee ti hin ka chim lengmang. Ka ka te hin ka chim lengmang i a cheu nih cun Bawipa nawl na ngai te ko lai ee an ka ti. Bawipa nih a chawnh thluahmah taktak. Bawipa nih a hmuhter cuahmah. Khe mang te hna nih a hmuhter, a tak te hna nih a chawnh thluahmah. Thiang Thlarau te hna i hmuh khawh selo kan rak timi kha Bawipa bia Pathian a sinak in Bawipa a rak ka hmuhter ti. Pathian sinak a ka hmuhter. Mah cucun Jesuh hrimhrim kha amah hrimhrim kha amah nih a ka hmuhter. I asinain Thiang Thlarau hi ka hmu kho lo tiah tette ka rak khaan. Tette ka khaan tikah cun ai thawh i zoh hmanh u, Thiang Thlarau nih a ka umpi i mah kha khan a ka umpi i a ka lohtak. A ka lohtak tikah cun e Thiang Thlarau nih a ka lohtak e ka ti cu mu. A ka lohtak i ka van ti bak ah khan mah ti ka van ti bak khan Thiang Thlarau hi hmuh khawh a si ko e timi tette khan ter ka duh caah khan Thiang Thlarau bak cu ka van sawm ṭhan i a ka kaltak e ka van ti. Thiang Thlarau, Thiang Thlarau ka van ti cu ka van ti bak khan hmuh khawh ding bak khan a rak ra i ka hmuh cu a ka hmuhter cu. Cu a ka hmuhter tikah cun kan zong hmanh u hmuh khawh zong a si ko e timi tette khan ṭhan kha tuah hmanh u. Cucaah cun hmuh khawh ding tiah ka hlam lengmang tikah cun a a rak ka hmuhter bak a hmuh bak in a hmuhter. Cucaah cun Thiang Thlarau zong hi zei kan ti lai, hlam lengmang, hawikomh ti lengmang a hauhnak te, Bawipa bia i ken lengmang a hauhnak, kan ṭhut kan dir kan um kan kalnak hmun ah, kan rianṭuannak hmun ah ken lengmang a hauhnak, sawm lengmang a hauhnak, kalṭi lengmang a hauhnak. Makhate kha makha kha tette van khan tak duh. Cucaah cun tette nan khanmi kan kaa nih a chimmi timi te kha a biapi tukmi si, a ṭhawng tukmi si kha Deuteronomy zongah kan cawnpiak kha. A mak tuk cu kan kaa in ti Bawipa bia Bawipa nawl ka ngai kho la lo ti hlah u ti, nan kaa hram te nan pawng te um ko ti, nan kaa chung te um ko ti cu. Cucaah cun daw hi ka ai thenh cuahmah mi hna, Bawipa nawl ngaih ai thim mi hna zoh hmanh u, hi ka hmun te hi Bawipa nih kan hruai mi kan si cu. Bawipa Jesuh kan siangpahrang hrim nih a kan hruai mi kan si cu. Bawipa na hruai mi, Bawipa na uk cuahmah mi, Bawipa nih a kan duhpiak mi, keimah duhning te nung hna si ṭhang hna si ti a kan duhmi a kan pumh khawmmi si ca hin cu bantuk tein kha Bawipa lei te ah khin te zei kan ti lai, Bawipa nawl ngai lai, Bawipa nawl ka ngai lai ti hna usulaw atu kan chimmi te zumhnak neih khawhnak nih khan minung te zong kaltak cu a hau, mah duhnak zong kaltak hau. Aw kha bantuk te kha kan pemh hau. Kha bantuk i kan pemh ko si ahcun atu ah vei ah kan zum kho lo ee, ka zumh ko nain kan i bochan kho lo ee timi tete hna Thiang Thlarau nih cawnpiaknak, Thiang Thlarau nih cawnpiak chin lengmang i zumhnak kha a ṭhang thliahmah dingmi kan si. Vei ah zumhnak zong kha vuk tiah a ra kho lo, a ra kho lo. Kha ca khan kan sining te kha i zoh hna usalaw zei hi dah a ka dawntu si, zei hi dah Bawipa nih a ka chawnh khawh lomi ka si, zei hi dah ṭhawnnak pakhat pakhat ka neih khawh lo timi te kha kanmah le Bible ca kan rel tikah khan Thiang Thlarau bawmh hal rel hna usalaw mah kha van i zoh thiam thliahmah hna usalaw oh hihi Bawipa na duh lomi si timi pakhat bak Bawipa na kan cawnpiakmi kan sining kan hngalhmi te kha kaltak zuam hau te. Nan theihthiam la te. Atu ah khaini ka rak hmawm lio cun khaini kha kaltak hau la cu te. Mah cu cun minung kha hawikom ka duh tuk si cun minung hawikom te hna kha Thiang Thlarau nih cawnpiak khawh lomi kha si caah khan Bible ca ka van rel tikah khan Thiang Thlarau nih a van ka cawnpiak tikah kha bantuk kha kaltak an hau ve cang te. Kha bantuk te kha mah kha kan theihthiam si ahcun kanmah le kan zawn cio te ah khan te atu ah zumhnak kan nei kho lo ee, harnak a rat tikah hei ti bantuk vei tete zong kha mah kha kha Bawipa nih a kan zaangfah la. Bawipa cu zei kan ti la, tumcawp Pathian si ca khan te zoh hmanh u law nga pahnih le nga pahnih le changreu hlum nga panga thong nga hna rawl dangh ko hna cu mah kha si caah khan atu zong Bawipa te zoh hna usih. Australia lei zong Bawipa zoh ko Bawipa nih khuaruahhar pin thil tuah lai, khuaruahhar pin thil tuah lai. Bawipa nih hram a thawkmi cu Bawipa nih khuaruahhar in thil tuah lai. Cucaah cu kanmah lei tu kha kan biapi ko. Bawipa te chim hna usih, Bawipa te i bochan ko hna usih. Cuticun Bawipa nih thil an tuahpiak hna lai, a kan tuahpiak cio lai. A dangdang zong tampi a kan tuahpiak lai. Atu lai lei um hna zong ha zong hmanh Australia lei lawng zong si loin Malaysia lei zong si hna, Zuat lei zong si hna seh, a phunphun Kawlram lei Bawipa nih tuah khawh lomi a nei lo. Kha caah khan Bawipa te hi zei kan ti la, zum ko hna usih, zum hna usih, bochan hna usih. Cu nih a langhtermi cu zeidah timi tete kha biapi mi si. Zeidah ka kaltak lai timi tete kha makha a biapi tuk. Kha bantuk ruang khan Bawipa zong nih chawnh khawh lo kha a ummi si ca khan te kha bantuk khan Bawipa na kan chawnh khawh lo cun zeitindah an ṭhen khawh lai phone in. Kha ca khan Bawipa nih chawnh khawhnak ding Bawipa nawl ngaih timi cu atu nai ka van chim, atu ah kan chim cu maw, khaini na hmawm se ti kaltak mak kha kha Bawipa na duh colh mi si. Minung kan duh tuk hna si ahcun, minung hawikom kan duh tuk si ahcun mah kha Bawipa nih atu a kan auter cu mah kan chim cuahmah te, kan chim cuahmah tikah nan theih tik kan theih tikah kaltak aw mah kha Bawipa nawl ngaih si. Cu tikah cun Bawipa nih kha bantuk te kan kaltak si ahcun cucu Bawipa hrimhrim Thiang Thlarau hrimhrim nih a kan chawnh cio la cu. Bawipa nih a herhnak zawn kip kha a kan chawnh cio lai, kan ṭhang thluahmah hna la cu. Cu pei chim duhmi cu kei zong kha Bawipa na ka zaangfah thliahmah i Bawipa na duh lo te kha ka kaltak thluahmah. Angki hmanh cu ka kal ka hlawt ka ti kha. Angki hmanh ah bia khi zei kan ti la, milem tuktak te ai benhmi um si ahcun ma cu hmanh cu ka hlonh cu. ka hlonh cu Bawipa nih a lawmhmi si lo Bawipa nih a duhmi an si lo e timi ka hngalhmi tete kha ka hlonh ka hlonh hna tikah cun Bawipa nih khan ti zei kan ti lai Bawipa nih a kan zaangfah i cuticun pakhat hnu pakhat te hin Bawipa nih a kan cawnpiak. Bawipa nih khan pakhat hnu pakhat te a kan chawnh ve cu. Kha caah khan zei kan ti lai Bawipa nih a duh lomi te kha cu kan hngalh hna si ahcun kaltak hna usih. Mah cucun zei kan ti lai i khi zei kan ti lai kan khua le kan ram kong te hin ka van peh duhmi cu zeitluk in dah kan sual taktak kan sual taktak liopi si atu hi kan sual tuk liopi khi zei kan ti lai holh hmanh nih phan lo holh hmanh nih phan lo kan sual tuk liopi hi a si caah hin hi chung in zei kan ti lai Isaiah nih khan a ti bantuk khan kei nih cu ka zumh ko tiah a ti bantuk khan Bawipa bia te kha ṭha tein zohkhenh i zuam hna usih law Bawipa bia te kha i ken hna usih. Cu bantuk i Isaiah nih chim bantuk te khan kannih nih cun zum hna usih law Bawipa bia kha ṭha tein zohkhenh hna usih. Bawipa bia kha i ken hna usih. Kan ṭhut kan dir kan um kan kalnak hmun ah i ken hna usih law Bible ca an rel hmanh ah hin kei cu ka ti cu ta Bawipa Thiang Thlarau ka cawnpiak ka ti le cu hmanh cu kai za lo. Zeidah si ti cun na biatak in bia ka damter law tiah khan ka ti lengmang. Biatak in ka damter law na biatak hi ka rel tikah hin na biatak in ka damter law ka ṭhawnter law tiah hin Bible ca ka rel lai hin thla ka cam lengmang. Thiang Thlarau rak ka cawnpiak, rak ka zaangfah, nangmah duhning tein ka ṭhenter tiah ka chimh i thla ka cam. Mah cucun na biatak ka rel tikah hin ka damter law tiah hin Bawipa sin ah thla ka cam ta lengmang. Bible ca ka rel tikah hin na biatak in ka damter law, ka ṭhawnter law ti khuaruahhar in ka thlarau mit hi ka vanter hna law. Cuticun ti Bawipa duhning tein a nung thiammi te si khawhnak ding hin Bawipa nangmah nawl ngeih te kha kai thim e tiah ti tikah cun Thiang Thlarau cucu hong ka bawm ko law timi te kha ka ti tikah cun Bawipa nih a ka zaangfah thliahmah i thil pakhat pakhat te te khi Bawipa nih a kan hmuhter. Bawipa nih khin khi bantuk te khin te a kan cawnpiak. Kha caah khan atu zong Thazaang pek kan duh vemi hna cu Bawipa fale, Bawipa nawl ngaih ai thimmi hna, zei kan ti lai, thazaang te van pek ve ka duhmi hna cu Isaiah nih a chim bantuk te hin thazaang pek kan duh ve hna. Cucu kan um kan kalnak hmun cio ah hin Bawipa te zoh hna usih. Cu bantuk te Bawipa kan zoh, kan zumh ko si ahcun zei kan ti lai, Bawipa na duh lomi atu kan theih dih komi Lai miphun Chin miphun hna cung i vei ah an khuakhannak hrim ah i tel hlah u tiah Bawipa kan Pathian zong nih ralrinnak an pek ve mi cu atu ah hin Laimi Lai miphun Chin miphun hna ca zong ah maw kan sining kong zong ah Israel mi kong ah Isaiah kha ralrinnak pek kannih zong Lai miphun Chin miphun hna Khrihfabu pastor hruaitu hna le kan Reverend Doctor hna le kan mifim thiam hna le nihin ah CNF CNA kan pa le vialte hna CBC USA a kan hruaitu vialte hna NCCF a kan hruaitu vialte hna hi hna hi kan ralrin ding a si. Hi khuakhannak chung hi i tel lo ding kha Bawipa nih ralrinnak a kan pekmi cu. Cucaah cun cu bantuk tein Isaiah nih anih cu ai bochan. Bawipa bia te kha ngai. Bawipa nih zeitindah thil tuah lai timi pawl kha a hmuh tuk. Chim ding a chim, rel ding a rel. Bawipa te an zoh. Bawipa te khan an bochan. An ṭih vialte ṭih hlah ti tikah cun zeidah a hei si ve hnga? Isaiah nih a ṭihmi kha zeidah a hei si hnga? Cu vialte cu ṭih hlah ti. Israel mi nan ṭih vialte ai thei, ṭih hlah ti. Kannih teh Lai miphun Chin miphun hna teh zeidah kan ṭihmi si? Hi tluk kan sual cuahmah lio hin an khuakhannak i tel hlah u a kan ti, an ṭihmi ṭih hlah u a ti tikah hin zeidah kan ṭih lo ding? Pakhat le pakhat hawikom an duh tuknak, pakhat le pakhat chiat nih ṭhat nih zeizong vialte tette nan van khan cuahmah mi hi vialte hi hi kan ṭih an ṭih vialte hi kan nih cu ṭih lo ding kha Bawipa nih ka bochan u law tiah kan ti mi cu kha caah khan kan nih nih cun bochan hna usih. Hi ṭhat lonak vialte hna atu ah bochan awk hei tlak lo mi khi mu bia khi tin kan zoh hna tikah khin a nuam tuk dingmi le zei kan ti lai khi ai bawm kho tuk dingmi dirhmun bantuk khin an dirmi kan hmuh cu khi khi a si lo cu pakhat hmanh si lo zoh hmanh u zeihmanh nih a ṭhathnem hna la lo zeihmanh ṭhathnemnak nei la lo atu lengmang cu bia zeitluk in dah a har chin lengmang cang lai ti cucaah cu kannih cu Bia ka van donghter lai, ka van donghter lai. Kannih cu i bochan hna usih. Bawipa zaangfahnak te hi zei kan ti la atu cu kan hmu hna i te bia i bochan hna usih. Mah cucun pakhat le pakhat tette zong hi bia khi zei kan ti lai Bawipa te kan zoh hna tik hin Bawipa nih tette khaan ding zong an pek hna lai. An pek hna lai i i khaan piak hna usih. Pakhat le pakhat te i khaan piak hna usih law tha le zaang kha kan nei cio lai, kan ṭhang cio lai. Mah cucu kan herh kan baumi kan zawtfahnak siseh ha zoh hmanh u innchungkhar pakhat bantuk cu kan i chimh kan i ruah tikah Bawipa sinah kan zapi tein thla kan cam tikah hin Bawipa nih pakhat hnu pakhat a kan zaangfah dingmi a si caah khan te kannih cu khi Bawipa te bochan ko hna usih. Bawipa te hi zoh hna usih. Kan ṭhut kan dir kan um kan kal hna hmun zongah khan Bawipa te rak zohkhenh hna usih law Bawipa nih cuticun lam a kan hruai cio lai i zoh hmanh u law ṭih a nung tuk cang. Ka chim rih lai. Hi te hi Bawipa nih kan khamh cio seh. Bawipa nih kan zaangfah seh. Kan ṭhut kan dir kan um kan kalnak hmun cio Bawipa nih kan zaangfah seh. Kan rianṭuannak hmun cio ah Bawipa nih kan zaangfah seh. Bawipa nih kan kilveng ko seh. Thluachuah thluachuahnak zong kan pe ko seh. Kan rianṭuannak hmun hmun kip zong ah khan maw kan tonmi phun kip ah khan mah cucu zoh hmanh u law khua le ram chung hin a tlung cuahmah mi thlichia tilet horha lihninhnak vialte hna vawlei nih a chuahpimi rai vialte hna thihnak rai vialte hna harsatnak phunphun tonnak vialte chungin nihin zong hi Bawipa nih a kan khamh i hnangam te a kan phakter bantuk hin Bawipa nih lam in hruai hna selaw Bawipa nih umpi hna seh thluachuah za he lam in hruai hna seh Thiang Thlarau fimnak kha in pe chin lengmang hna seh ṭhang chin lengmang u ṭhawng chin lengmang u hlennak zong kha bia pakhat nun pakhat nih hngal u law cuticun tei khawhnak ṭhawnnak kha Bawipa nih in pe chin lengmang hna seh law zumhnak zong khan ṭhang chin lengmang mi a fek chin lengmang mi a ṭhawng mi Bawipa nih in chuahter hna seh law khuaruahhar pin Bawipa zaangfahnak pin in huppheng hna seh law ti hi bantuk tein hmaizarh lei zong Bawipa nih khuaruahhar in ton khawhnak pi zong kha kan zaangfah cio ko seh. Bawipa zaangfahnak nan cung cio ah phan seh. Online ngaitu vialte hna cung zongah Bawipa zaangfahnak phan seh. Bawipa nih a ṭhawnnak pi hi lam in hruai hna seh law Bawipa nih in pi cio hna seh. Hi tluk i ṭihnung ral vialte chungin huppheng ve hna seh. Cuticun Bawipa zaangfahnak khuaruahhar cu hmu cio law Bawipa bia hi ṭha tein a zohkhenh thiammi te kan si khawh cio nakhnga le kan ṭhut kan dir kan um kan kalnak hmun cio ah ai kenmi Bawipa bia te ai kenmi Bawipa bia ning tein a ṭhu a dirmi a nungmi kan si khawh cio nakhnga Jesuh min in thluachuahnak kan pek hna.